السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنة مهجورة قد تكون مخالفتها قاتلة. Ekkán cúri diya giyé de éilla ekkán sunna, ziyán óite fare cúri donnán, ziyánor mukálafati goronnán, manúic ókkolor zanor hóti óibo. كثير من الناس مثلا إذا أراد النوم, beci sá manúic ókkolore tuñí dekíba, zettómma tará gúm zaito sá, تجده يضع كوب ماء بجواره طوال الليل. Ibár bisánor dhákottí bái ek gulóc faní raitor cómolla bóliyoré eri din dilam. والمشكلة أنه يضعه مكشوفا. Muckil mamala óiye de hon, íbaye faní háibolla gilás óiye de yían no, bolke íbaye gilás óiye de, gilásor uottún kessú no rakíyore gilásore uidda raikké de yían óiye de muckila. والرسول صلى الله عليه وسلم أمر بتغطيته ليلا. Kiyólla bóli hoilé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hukum goijjé de, order diyé de, raitor cómot de héndilla tara wagera, gilás zok wagerare zafai rakíbolla, muk bon gorí rakíbolla. لأن في السنة ليلة, kiyólla bóli hoilé bosóror mazé en ekkán rait táke, ينزل فيها مرض, ze raitor mazé biyaram ókkol nazel ó lame, فيدخل كل إناء مكشوف. Hár uidda tarar mazé e biyaram yián golibo. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, zendilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoiyé de Muslim Corifor mazé 5257 lomboror hadis, international lombor loiyóre 2014 lomboror hadis. غطوا الإناء وأوكوا السقاء فإن في السنة ليلة ينزل فيها وباء لا يمر بإناء ليس عليه غطاء أو سقاء ليس عليه وكاء إلا نزل فيه من ذلك الوباء. Tuáñra nizor tara ókkolore zafai rakó, ar endilla fanir mocók wagerare, zok, endilla botol, gilás wagerare ottún muk bon gorí rakó. فإن في السنة ليلة, kiyólla bóli hoilé bosóror mazé en ekkán rait asé, ينزل فيها وباء, ze raitiya waba biyaram nazel ó. لا يمر بإناء ليس عليه غطاء أو سقاء ليس عليه وكاء, ze honó ekkán endilla uidda tarar dhákottú zodi ki biyaram yián guzorer de ó, إلا نزل فيه, e waba biyaram yián gilás íbar mazé, zok íbar mazé, e tara gora borton yiánor mazé nazel óit fare, héndilla deci asé. من ذلك الوباء, e biyaram yián ere nazel óit fare. Etolla bóliyoré aññí ar done báfi sai ekká gorí, duniyar mazé beca beci en manúic ókkol asé de, كم من إنسان مرض, biyaram fori giyé goi, أو مات, otóba mori giyé goi, ولم يعلم سبب مرضه, íba hon wojaye biyaramot foijjé de otóba mori giyé de, e hotá yián zana no za. بسبب مخالفته هذه السنة العظيمة. Yián ekmatro yián óit fare de, yián kiyán hoilé eto boro ekkán azim sunna. Rosul sallallahu alaihi wasallame dehá diyé de torika yiánor uldha ónor zoriya. احرص من الآن, entoile añára beggúne ehón lóti kucíc goríyum de, على تطبيق هذه السنة العظيمة, eto boro sunnat yiánoré amol gorí faribólla. غط الإناء ذاكرا اسم الله تبارك وتعالى. Entoile añára raitor cómot mazé bismillah foriyóre añára tara borton wagerare safai rakíyum. Endilla aró uggwá hadis fúni, zibá de Muslim Corifor international nombor loiyóre 2010 nomboror hadis. Abu Humaid Saidi radiyallahu ta'ala anhu íbaye hoódde, mui Rosul sallallahu alaihi wasallamolla ek kodda dud loiyóre Naki hoó de zaga yiánottún ainnám. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "ألا خمرت أبا حميد, e ki tuñí ibáre zafai kiyólla no anila?" ولو أن تعرض عليه عودا, zodi óttu tuñí ekkán gura mikká haim otóba gas rakíta diri hoddar óttin. Etolla Abu Humaid Saidi radiyallahu ta'ala anhu hoiyé diyar fore, añárare Rosul sallallahu alaihi wasallame hukum goijjé de, añárar tara wagerare añára zafai rakíballa, endilla raitor thaimor mazé dorwazare bon goríballa. Endilla Rosul sallallahu alaihi wasallamor hadis asé, ze dorwaza raitiya bon goré de, ere bismillah foriyóre bon goijjé de óile cóitane dorwaza yián kúli no fare. Tar mani gór yiánor mazé cóitan no golibo ar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tóile añára e hadis ibá hámaháma amol goríyum.